Assalamu alaikum, Bormar New Curriculum class 11or textbook unit 1, AOD dolphinor babote aijja añára foriyum. Aijja óilde part 2. Tolai, AOD dolphins like to stay in tropical and subtropical waters. AOD hálor dolphin maccín gorom ar thánda táke de fanir elakar mazé táito saá. AOD dolphins like to stay, AOD hálor dolphin maccín táke in tropical, mani gorom faní táke de elakar mazé, and subtropical waters, ar faní thánda táke de elaka ókkolor mazé táke, and are near shallow coastal waters, mani sor elakar sotor fanir dháke táke. In other words, oinno oinno hotá loi hoitó lagile, they live near coast, íin táke sor ókkolor hañsar mazé, and river mouths, ar hálor muk ókkolor mazé táke. They are also found in freshwater rivers. They are also found, íinoré aró lof fa za, íin mani dolphin masgínoré aró lof fa za in freshwater rivers, saf saf foriskar faní asé de endilla hál ókkolor mazé. The AOD in Myanmar, AOD hoó de ennan óilde hoçé Bormar mazé. The Mahakam in Indonesia, Mahakam hoó de hál ennan hoçé Indonesiar mazé, and are the Mekong in Laos, Mekong hoó de hál ennan hoçé Laosor mazé. They are mostly seen, íinoré hás gorí dahá za, about 1.6 kilometers away from the shore. Hoó de sorottún 1.6 kilometer dure fanir mazé dolphin maccínoré dahá za. They are mostly seen, íinoré frai hás gorí dahá za, about 1.6 kilometers away, 1.6 kilometer dure, from the shore, kiyóttu sorottún. And are, they do not usually live in deep waters. Íin hámica hoó de mur faní asé de éçe no táke. They mani dolphin masúa. Do not usually live, íin hámica no táke, in deep waters, mani mur faní ókkolor mazé. In Myanmar, Bormar mazé, they inhabit the Irrawaddy River. Íin táke Irrawaddy hálor mazé. Inhabit mani óilde tákona, neta in zeriya. They inhabit, íin táke, the Irrawaddy River, Irrawaddy hálot. Between Mandalay and Bhamo. Mandalay ar de Bhamo hoó de hál yiánor mazé. Irrawaddy dolphins are slow swimmers. Irrawaddy hálor dolphin mas ókkol ziín asé íin ekká asté asúre. And are, they are generally found, íinoré sádharonto lof fa za, in groups of three to six members. Hoó de ek gurufór mazé tinnúa otóba sóuwa foijjonto táke. Irrawaddy dolphin mas hoó de íin ek gurufór mazé tinnúa otóba sóuwa foijjonto lof fa za. But kintu sometimes up to 15 dolphins are seen together. Kintu cómo cómo ek zákor mazé 15 wáiyo dahá za ekku fúañti. They usually breathe, íine hámica niyác féla loó, bringing only the head out of the water. They usually breathe, íine hámica niyác loó, bringing only the head out of the water. Matáre hoó de fanir uore tulíyore. Matáre fanir uore aníyore Irrawaddy dolphin hálor masé ki loó, niyác loó. They produce sounds, íine abas ókkol toiyari goré, such as whistles, éilla muk bací matá de endilla abas ókkol, clicks, íine mani mas uggúa kék uggúa thac thuc abas de dua, click mani uggúa abas, dhoóñr uggúa kiskisa de abas ókkol di di de, and screeches to communicate with one another. Screeches mani de abas don, uggúa loi ar uggúa loi forisoy óibolla buli tará ki ókkol de, abas ókkol de. Tóile hoitó lagile, they produce sounds such as whistle, íine abas ókkol toiyari goré, endilla muk bací matá de éilla gorí, click mani dhoóñr dhoóñr kiskisa, and are screeches, ódode abas ókkol de, to communicate with one another, uggúa loi ar uggúa loi forisoy óibolla. They can be seen jumping, íinoré deká za fol mare de, they mani Irrawaddy dolphin hálor masa, íinoré deká za fol ókkol mare de. Baade making bubbles, baade íine faní ókkolóre bútbuçába, and hitting the water, faníre agat goré, with their flippers, íinor fóir ókkol loi, and tales, ar les ókkol loi. Flippers hoóde ziín niki darar uottú fóir asé, yá fóiroré hoóde. And tales mani les ókkol. They can squirt streams of water. Íin hoóde hálor faní ókkol siri siri soli soli za. That can reach up to 1.5 meter above the surface of the water. Hoóde ziín niki foóñse 1.5 meter foijjonto uore fanír mugór uottún. They can squirt a stream of water mani íine hoóde fare faní ókkol siri siri zaiyóre. That can reach up, ziín niki foóñse, to 1.5 meters, 1.5 meter foijjonto, above the surface of the water, fanír mugór uore.